Difícil. Ponove, ponove osufri pe pueblo. Ha ha'e he'i no, que ha'e guei tosufri. Pero ko'ág̃a pe versículo 18 he'i, upépe he'i, ha 18 he'i, Upémarõ Gad ou David rendápe ha he'i chupe, Earriva ha tereho Arauna yvýpe, pe lugár oñemopotĩháme semílla, ha ejapo upépe peteĩ altár Jehovápe g̃uarã. Jahechaháicha ko pártepe, David ko'ág̃a oĩva'erã dispuésto ojapóvo ko sakrifísio, ha péicha iñe'ẽrendu Jehovápe. Ndaha'éi la ifásilva. Ha'e oñemongu'eva'erã ha ijedáma rupi ikatu ko'ág̃a orekóma limitaciones. Péro lomímonte ha'e oho ojupi pe sérrope, ojapóta Jehová he'íva chupe. Ko'ág̃a jahechamiéta mba'éichapa osegi ko rreláto. Umi versículos 21 al 23 ko mísmo capítulo 24-pe, jaleemíta upépe he'íva. 21 al 23 he'i, Ha Arauna he'i Davídpe, Che ruvicha, mba'épa reikotevẽmi ajeve reju che rendápe? David okontesta chupe, Ajoguase ningo ndehegui pe lugár oñemopotĩháme semílla, ajapo hag̃ua upépe peteĩ altár Jehovápe g̃uarã. Upéicharamante opáta pe kastígo oúva ñande puévlo ári. Péro Arauna he'i Davídpe, Si che ruvicha, pe yvy nemba'éma, natekotevẽi repaga chéve mba'eve. Ejapo katu nde gustoitépe Ñandejára pe ofrénda ojehapýva. Ko'ápe oĩ umi tóro rejapo hag̃ua la ofrénda ojehapýva, ha ipuru jepe'a pe júgo ha pe tavlón ojepurúva oñemopotĩ hag̃ua semílla. Che ruvicha, entéro ko'ã mba'e che ame'ẽ ndéve. Upéi Arauna he'ive chéve, Ñandejára Jehová tanevendesi che ruvicha. Jahechaháicha Arauna ha'éva peteĩ tapicha ha'éva ótro puévlo pegua, ha'e peteĩ jeducea, no? Ha'e noĩri Ñandejára tetãndi. Péro lomímonte ha'e ohechauka porã ke imba'e porã ha orregalasénte kuri Davídpe pe yvy ha umi animál osakrifika hag̃ua. Péro mba'épa ko'ág̃a he'i David? Bueno, jahechamína pe he'íva ko'ág̃a pe versículo 24 ha avei 25. He'i, péro rréi David he'i Araunápe, No, che ajoguava'erã ndehegui pe présio ovalévare, pórke naofresemo'ãi che Jára Jehovápe sakrifísio ojehapývamo la oñeme'ẽ rei va'ekue chéve. Upémarõ David ojogua chugui pe lugár ha umi tóro cincuenta monéda de pláta. Ha David omopu'ã upépe peteĩ altár Jehovápe g̃uarã, ojapo umi sakrifísio ojehapýva ha umi ofrénda de paz. Upémarõ Jehová ohendu David ñembo'e pe puévlo rehehápe ha opa pe kastígo ou va'ekue Israélpe. Jahechaháicha ko'ápe, ko pasáhe, ko'ã versíkulope, David noofresemo'ãi noofresemo'ãi kuri Jehovápe peteĩ mba'e ojerregalánte va'ekue chupe. David ko'ág̃a oinsisti opaga hag̃ua umívare, ome'ẽ imba'erepýgui. Pe versíkulo 24-pe he'i David opaga hague 50 siclos de pláta. Ha ñambojojáramo pe he'ívare Primera de las Crónicas 21-25, he'i upépe ke David ojogua hague voi pe yvy kompletoite 600 siclos de órore. Así ke David nomañái upe oikotevẽvarente, sino ome'ẽ peteĩ sakrifísio ndesobrapáva. Sin duda ke Jehová ohovasa tuichave chupe upe rire. Ha upévare, hermanokuéra, ikatu Davídcha ñande avei ñame'ẽ hína peteĩ sakrifísio ombovy'átava Jehovápe. Ikatu ñame'ẽ ñane tiémpogui, ñane mba'erepýgui, térã ñane mba'etekuégui, Irréino rehehápe. Ko'ág̃a jahechami pe ta'anga oĩva ñande guía-pe, ikatúva ohechauka porãve ñandéve umi mba'e ikatúva ñame'ẽ ñande ko'ág̃a. Jahechamína pe imagen oĩva ñande guía-pe. Ikatúramo ñambohasa. Ha ndaikatúiramo, ahí está. Upeichaite. Upépe jahecha mba'éichapa oĩ diferentes cuadritos, ¿no? Oĩ cuatro cuadritos. Pe primer cuadrito-pe jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ñane hermano-kuéra ome'ẽ sacrificio iporãva, oho ojapo pe trabajo pe construcción. Así que ome'ẽ pe japorãse chupe itiempo ha imbaretekue. Pe ótrope jahecha peteĩ hermana ome'ẽ hína pe imba'erepýgui o pe iplátagui. Entonces jahecha que ko hermana avei ome'ẽ sacrificio Jehovápe. Pe tercero-pe jahecha mba'éichapa ko'ág̃a oipuru itiempo ojapóvo pe predicación. Entonces avei ja'ekuaa que ocumpli ko'ã tres mba'e ja'éva, no? Ha pe último-pe jahecha avei, no? Ñaikotevẽ jave voluntario, oiko jave algo, jahecha mba'eichaitépa omba'apo ñane hermano-kuéra avei. Ha jahechaháicha ko'ã cuatro faceta-pe ja'eporãsérõ, jahechaite mba'éichapa ha'ekuéra ojesacrifica ha ñande voi katu japarticipa porãiterei ko'ã mba'épe, no? Gracias mante pe imagen. Así que hermano-kuéra ñanekyre'ỹramo jajapokuévo ko'ã mba'e, jahechauka mba'eichaitépa hína jaagradece Jehovápe opa mba'e ojapóvare ñanderehehápe ha ome'ẽvare avei ñandéve. va'ekue. Upeichaite. Hermana Gertrudis. Estos hombres que fueron a buscar el agua pusieron en riesgo sus vidas y por lo tanto David se negó a beberla, poniendo así de manifiesto cuánto valoraba él la vida de estos hombres. Exactamente. Hermana Mimi. David oikuaa va'ekue pe léi he'íva ndo'úi va'erã tuguy, síno oñeñohẽ va'erã Jehová renondépe. Upévare ha'e ndo'úi. Exactamente, ¿no? Peichaite, iporãiterei umi comentario. Pero oĩ otra, otra, otra porandu. Ha'e, mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuave'ẽ hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermano eh, Gabriel. Joab, pe kuimba'e odirihi ijehérsito, he'iháicha capítulo 24, versículo 3 ha 4. Pe rréi ojavy. Upéva ñanemandu'a akóinte jasegi va'erã umi konsého ome'ẽ ñandéve umi ermáno ñandedirihi. Exactamente. Iporãiterei la, la perla. Eh, Gabriel, hermana Kiara. Segunda de Samuel 23, 8 guive 12 peve, oñe'ẽ ko'ã kuimba'e ipu'akapávare. Versículo 10 guive 12 peve, he'i opyta hague hikuái iposisiónpe peteĩva ikane'õ peve pe po'ígui. Ha ko'ág̃a rupi ikatu oiko avei upéicha. Sapy'ánte oaguanta umi mba'e ijetu'úva ko múndope ñañekane'õ. Péro japytáramo jaiko porã, ñamantene porã ñande posisión, he'iháicha opakuévo pe versíkulo, Jehová ome'ẽta ñandéve la victoria. Eso, muy bien. Iporãiterei avei nde punto, eh, Kiara. Hermana Cristina. Sí, capítulo 24, versículo 1, he'i que Jehová ipochyiterei jey David avei umi israelita ndive, no? Porque este, oĩ omboligáva Davídpe he'ívo ejapóna peteĩ censo. Oiméne David ijorgullósova, no? Ikatu oñandu va'ekue segúro ijehérsito tuichávare, no? Nomomba'eguasu Jehovápe, upévare Jehová odisciplina Davídpe. Exactamente. Iporãiterei avei pe punto, hermana Cristina. Hermana Magda. Bueno, a mí chéve chegustaiterei pe oñe'ẽva pe ojapo va'ekue David, no, ha mba'éichapa ko tiémpope ohechauka ñande mba'éichapa ñakompara ñande servicio, no. He'i ñandéve ke taha'e ha'eháicha umícha jave ijetu'ueterei chupekuéra oiporavo umi mymba iporãvéva ome'ẽ hag̃ua Jehovápe, no. Sin embargo, he'i ñande, pero ñande jasacrifica ñane tiempo, mba'erepy ha ñane mba'eretekue Ñandejára servicio-pe. Así que es como que jajapo pe David ojapo haguéicha, no? Que ñaofrece peteĩ sacrificio voluntario Jehovápe ha upéva ombovy'a Jehovápe. Muy bien, iporãiterei. Gracias, Magdalena. Punto. Hermana Fidelina. Chéve che gusta David he'i que ajapose ne rembipota. Y ojapo péicha porque ohesa'ỹijo porã pe léi ha ojepy'amongeta hese. Upéva, upéicha avei, si nosotros hacemos lo mismo, jaestudia jave la Biblia, iporã jajepy'amongeta umi mba'e jaleévare ha ñañeha'ã katuete ñane korasõ toguahẽ. Y de esta manera jaikuaáta mba'épa Jehová oguerohory taha'e ha'éva ñane situación. Eso, ñateiko la, la ereva, hermana Fidelina. Gladys. Ha chéve chegusta segunda de Samuel 23, 2. Jehová espíritu ojevale cherehe oñe'ẽ hag̃ua, ha'e ome'ẽ chéve iñe'ẽ omombe'u hag̃ua. lo que pasa ahora, ¿no? Para que Jehová nos dé su espíritu para que nosotros podamos predicar, ¿no? A todas las personas y hagámosle llegar su palabra a cada rincón del país, a cada rincón del mundo, predicando las buenas nuevas. Eso, pechite, iporãiterei avei punto, hermana. Hermana Natalie. Chéve chegusta la he'íva pe capítulo 24, versículo 15, no? Upépe ohechauka porã mba'éichapa Jehová oiporu va'ekue ipodér ogueru hag̃ua peteĩ péste umi israelítagui, no? Ha avei pe Biblia ohechauka heta vése Jehová oiporu ipodér oprotehe hag̃ua isiervokuérape. Así ke ko téxto ohechauka porã chéve mba'éichapa Jehová oiporu ipodér ñanepytyvõ hag̃ua ha ikatu ñaneimagina mba'éichapa oiporu va'erã ipodér en el paraíso. Exactamente. Iporãiterei pe punto, Natalie, de punto. No sé si hay alguna mano en Zoom, no traje el dispositivo, por eso no, no vi. A ver, hermana Sheila, por favor. Gracias. En segunda de Samuel 23, 37, David menciona a sus compañeros guerreros, porque bueno, sin ellos él no podría haber logrado el éxito en las peleas y también contaba con la bendición de Jehová. Hoy pasa algo similar, todos los publicadores también trabajamos en equipo con un mismo objetivo, que es encontrar a las personas merecedoras. Algunos plantan la semilla, otros la riegan y otros les hacen el curso bíblico. Así que, así como Jehová bendijo los esfuerzos de los guerreros de David, Jehová también nos da éxito cuando trabajamos en equipo. Eso, upeichaite avei. Iporãiterei pene comentario, pejapóva, hermano-kuéra. Gracias a la pene participación. Bueno, ko'ág̃a jahasa pe otra parte, en este caso, pe lectura bíblica. Bueno, ñane hermano Francisco Fernández oleéta ko pasaje de Segunda de Samuel, capítulo 23, 1 guive 12 peve. Ko'ã mba'e ningo David he'i va'ekue ipahaite. Ko'ã mba'e he'i David Jesé ra'y, ko'ã mba'e he'i pe kuimba'e Ñandejára omomba'éva, Jacob Jára olehi chupe pe oguerohoryetéva ha opurahéiva umi músika Israelpegua. Jehová espíritu ojevale cherehe añe'ẽ hag̃ua. Ame'ẽ ha ame'ẽ chéve ha ome'ẽ chéve iñe'ẽ amombe'u hag̃ua. Israel Jára oñe'ẽ chéve Israélpe g̃uarã. Ñandejára ha'ete peteĩ ita guasu ha ha'e he'i, Ogoverna jave peteĩ ihústova pe orrespetáva Ñandejárape. Igoviérno ojajái, ha'ete pe kuarahy osẽva pyharevete ndaipóri jave yvágape ni peteĩ arai. Ojogua pe kuarahy ojajáiva pe okypa rire. Oñemo omoheñóiva umi plánta. Péicha hína pe, péicha hína che família Ñandejára renondépe. Ha'e ningo ojapo chendive peteĩ kompromíso opa ára g̃uarã. Ñandejára opreparapaitéma voi entéro mba'e okumpli hag̃ua pe opromete va'ekue ha upéva seguroite oñekumplíta. Pe kompromíso rupive che ajesalváta ha avy'aitereíta. Ñandejára voi oñenkargáta oñekumpli hag̃ua opa ko'ã mba'e. Péro umi kuimba'e ndovaléiva mba'everã oñemombóta oñemomboháicha umi ñana vai ñoatĩgui henyhẽva, umíva ndaikatúi ni jajagarra. Algúno ojagarráramo umi ñana, oreko va'erã erramiénta de iérro ha peteĩ lánsa, ha umi ñana ojehapypaite va'erã. David oreko va'ekue mbohapy guerrero ipoderósova. Pe primero héra José Basebet pe Taquenonita, ha ha'e omoakã umi ótrope. Una vuéltape, José Basebet ojuka va'ekue ochocientos kuimba'épe ilánsape. Pe segundo oĩva umi mbohapy guerrero ipoderósova apytépe héra Eleazar, ha'éva Dodó ra'y. Dodó túa katu Ahoí. Peteĩ vuéltape umi filisteo oñembyaty oñorairõ hag̃ua Israel kóntrape. Upérõ David, Eleazar ha umi ótro mokõi gerréro ipoderósova odesafia chupekuéra. Umi ótro israelita katu osẽ odispara iñenemigokuéragui. Péro Eleazar osegi ojuka umi filistéope ijyva kane'õ meve, ha ijyva hatãmba chugui ojagarra hague pe espáda. Jehová rupive umi israelita ogana upe gérra. Upe rire umi soldádo israelita ou ha orahapa umi omanóva kosakuéra. Pe tercer gerréro ipoderósova ha'e hína Samá. Ha'e ningo Ague ra'y, pe Eratita. Peteĩ vuéltape umi filisteo oñembyaty Lehi-pe peteĩ kokue henyhẽva lentehágui. Ha umi soldádo israelita odispara umi filisteo káusare. Péro ha'e opyta kuri oñembo'y upe kokue mbytépe odefende pe lugár ha osegi ojuka umi filistéope. Péicha Jehová tuichaiterei omogana ipuévlope. Gracias, mante, hermano Francisco, por ahí te la, la de lectura, rele por rele consentimiento, voy a entender por la, la lectura. Ah, justamente de parte, con la lección número 11, el eja ñe Lleva que es importante. Mba'érepa, bueno, pe primera parte, ¿no? Ñamokyre'ỹ hag̃ua avei umi ñanerendúvape, ¿no? Así que pe lectura rupive ikatu jajapo upéva, ¿no? Ha oĩ mbohapy punto, pero ikatu jaresalta pe último, ¿no? Porque dice ikyre'ỹva'erã la nde parte. Eñe'ẽkena kyre'ỹme avei nde rováre ha umi gesto rejapóvare, tojekuaa umi mba'e reñandúva ha avei nesinceroha. Nde rejapo péicha, hermano. Así que lo agradece ndéve de preparación ha nde reporahaguére. Bueno, ko'ág̃a entonces ñañepyrũta pe otra sección, la segunda parte de la reunión, ñambo'e porãve hag̃ua. Primeramente, jahechamína pe primera conversación. Ñane hermanokuéra, en este caso, Micaela Fernández ha Hilda Fernández ojepreparákuri. Jahechamína. Iporãite ko plaza, ajépa? Sí, porãiterei ha che gusta avei ha umi mitã oĩterei ko'ápe. Y cierto la eréva, no? Eh, eh, aporanduse ndéve peteĩ mba'e. Serápa que en algún momento ikatu jaiko vy'ápe eh, enterove umi mitãicha? Ndaikuaái, pero a veces apensa eh, igustoitéva'erã jaikóramo vy'ápe para siempre. Y cierto, y ciertoite la eréva avei. Ha, pero, mira, ñambohovái hag̃ua ko aporandu ikatu jaheka mba'épa he'i la Biblia. Ikatúpa? Sí. Bueno, sapy'aitemínte. Salmo 37, 29, ñambohovái ko aporandu. Dice, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Ha entonces, ikatu jaiko vy'ápe para siempre? Ha ápe he'i que sí ikatuha. Claro, no, upeichaite. Ha eh, ko ilustración eh, ñanepytyvõ ñañeimagina, no, ko'ã mba'e. Mba'e rehecha ko ilustración? Ha umi hénte ovy'ajoa hína, odisfruta hikuái de la vida. Exactamente, no? Iporãiterei. Ha entonces ikatúta reiko vy'ápe ha py'aguapýpe, no? Ne familia ha ne amigokuérandi ikatúta revy'a. Ndaha'éi eh, sapy'aitemínte, no? Sino he'iháicha ko texto, no? De Salmo eh, opa ára g̃uarã, para siempre. Pero iporã ñañeporandu peteĩ mba'e, no? Mba'épa, mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? No? Ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu ikatu la próxima charla iporã ñambohovái ko'ã porandu avei. Bueno, sí, che siempre aĩga ka'arukue, che membyndi. Ah, qué bueno. Bueno, el lunes ka'aru ikatu ñambohovái. Bueno. Agradecerei peẽme che hermanakuéra iporãiterei pende parte, de preparación, osẽ porã la, la asignación. Muchísimas gracias. Bueno, es parte de las cosas que salen en vivo, ¿no? Pero realmente lo disfrutamos. Osẽ porãiterei, hermana. Bueno, hermana Micaela, de parte oreko asignada la lección número 9. ¿Sí? Dice, Eipuru porã umi ta'anga ha videokuéra. Bueno, serápa iñimportante jaipurúramo ko'ã herramienta? Bueno, he'iháicha pe primera parte, dice, péicha umi ñanerendúva, bueno, ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportánteva. Ha bueno, nde rejapo péicha, hermana Micaela, porque reipuru justamente la imagen, pe ta'anga orekóva ko folleto, no? Pyahu. Ha ndaha'éi solamente que nde reipuru pe imagen, sino que he'iháicha pe última parte, dice, ehechauka pe persona-pe peteĩ ta'anga oĩva ñane publicación-kuérape ha eporandu chupe mba'épa oaprende chugui. O nde caso, nde reporandu mba'e rehecha, no? Entonces la persona se puede expresar. Ha avei remyesakã porã, no? Mba'éichapa ideprovecho chupe guarã ko'ã mba'e, no? Oaprendéva justamente en esta ocasión. Así que lo agradece, Micaela, iporãiterei la parte, ha avei hermana Hilda, por la ayuda. Muchísimas gracias. Bueno, ko'ág̃a jahechamína otra parte, justamente pe revisita. En este caso, ñane hermana Natalia ha avei Mirna Mato ojeprepara kuri hikuái, no? Ojapo hag̃ua ko parte, jahechamína upéva. Bueno, gracias mante jarecibí haguére nde rógape, Mirna. Sapy'aitépe jahecháta mba'éichapa ojejapóta pe curso bíblico, sí? Ñañe'ẽma haguéicha. Bueno, oĩma. Bueno, peñepyrũ mboyve pe estudio, ñañembo'éta mbykymi Ñandejárape y ome'ẽ hag̃ua ñandéve ijespíritu ñantende porã hag̃ua iñe'ẽ la Biblia, sí? Ha upéi ñañepyrũma pe estudio. Ápe areko, por ejemplo, pe lección número uno hérava Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Ha pe estudio aja ñambohováita ko'ã porandu, sí? Primero, ejepreparávo reestudia hag̃ua pe lección, elee primero, primeroite umi párrafo oñepyrũvo pe lección, sí? Bueno, kóva ha'e hína ajépa? Upeichaite, exactamente. Ha bueno, upéi elee pe siguiente párrafo ha luego jareko pe pregunta número uno, he'íva, no? Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? Ha péicha jasegi, no? Ejapo hóvape cada párrafo. Primero jalee pe párrafo ha upéi ñakontesta pe porandu. Ápe areko peteĩ recuadro michĩva, ikatúpa releemi? Bueno, péicha he'i. Ko publicación ndaha'éi iñimportantevéva la Bíbliagui, sino ñanepytyvõnte ñantende porã hag̃ua la he'íva pype. Upévare romokyre'ỹ rehecha hag̃ua rehóvo umi texto oĩva káda leksiónpe, ha rehecha hag̃ua mba'éichapa umíva omopyenda entéro mba'e ñaaprendéva, reaprendéva. Nde reguereko Biblia, Mirna? Si, che areko che Biblia. Ah, bueno, ikatu reipuru nde Biblia, si? Che avei aipurúta la che traducción de la Biblia ikatu ñakompara. Ha upéi, a ver, jalee ha jajepy'amongeta ko pártere, no? Ejepy'amongetamína, he'i. Ha ehechávo umi párrafo, eleévo umi téxto bíblico ha emañávo umi vidéo, ikatúta rentende mba'éicha pe téma ojexplikáva upe leksión nepytyvõkuaa ndéve. Káda leksión opakuévo avei oreko pe párte akã, resúmen ha rrepáso. Ha avei retopáta pe párte méta he'íva, no? Ha oreko peteĩ mba'e nde ikatúva rejapo. Avei, por último, oreko pe párte investiga hag̃ua ha retopáta heta informasión ndete relee voi ha umi vidéo rehecha porã hag̃ua, si? Así que mba'e repensa, Mirna? Ijetu'úta ndéve g̃uarã restudia hag̃ua la Biblia? Ha chéve g̃uarã ijetu'uimíta porque che ndaha'éi la alee porãitereía ni la aikuaa porãitereía la tecnología. Bueno, gracias nde sincera haguére. Katuete rehupytýta heta mba'e porã reñeha'ãramo restudia hag̃ua. Bueno. Muy bien, aguyjevete avei hermana Natasha, avei también Mirna. Rejapo porã, o pejapo porã ko, ko parte, pe revisita. Ha peteĩ punto iñimportante, ¿no? Justamente, ohechauka, ¿no? Mba'éichapa ha'e, mba'éichapa ojejapo, ¿no? La estudio bíblico, ¿no? Ha hermana Natasha, bueno, en el caso, oreko asignada la asignación, el punto número 3, ¿sí? Eipuru porã umi porandu. Bueno, avei, ¿no? Iñimportante la, la porandu, ¿no? Tuichaiterei ñañepytyvõ. Ha mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica upéva, o ko punto. Bueno, oĩ mbohapy punto iñimportante. Pero, por ejemplo, pe última parte, dice predicación peguara, algo que nde rejapo justamente de asignación, dice ejerure pe óga járape tomombe'u ndéve mba'épa opensa pe témare ha ejapysaka porã hese. Bueno, nde rejapo péicha, ¿no? Justamente si, ¿qué pensaba el estudio, no? Ella dio su opinión también. Y bueno, ahora después, ¿cómo la podías ayudar, ¿no? Ahora a poder, sí, entonces, comenzar el estudio bíblico. Dice, reñatende porã va'erã reiko hag̃ua mba'épa ikatu reporandu ha mba'e moméntopa. Pero bueno, nde rejapo justamente péicha, hermana Natalia. Así que gracias, mante la preparación, avei Mirna también por acompañar. Bueno, jasegíkena, ¿no? Ko'ág̃a jahechamína pe última parte, ko sección, el estudio bíblico. Bueno, upearã ojeprepara kuri ñane hermano Joel Barrios ha omoirũ chupe ñane hermano Ezequiel Fernández. Ha'ekuéra oipurúta la lección número 5, resumen, repaso ha meta. Jahechami. Bueno, Ezequiel, péicha ñamohu'ã hína ñande, ñande lección, colección número 5, pero jajapóta pe resumen ha pe repaso. Ha jahecha ningo ko lección aja que la Biblia ha'e Ñandejára ñe'ẽ. Ha jahecha kuri que ha'e ojapo tekotevẽva guive ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ko iñe'ẽ ñandéve, enterovévape. Así que ko'ã mba'e ñanemoñeñandu porãiterei. Pero ko'ág̃a jajapóta tres porandu mba'éichapa, mba'épa ñaaprende va'ekue ko, ko lección-pe. Pe ñepyrũrã, mba'épa he'ise Ñandejára ogia térã omomýi hague kuimba'ekuérape oskrivi hag̃ua la Biblia? Ha jahecha haguéicha Segunda de Pedro 1:21-pe, upépe no Ñandejára oipuru ijespíritu ogia térã omomýi hag̃ua umi kuimba'épe oskrivi hag̃ua ha ha'e opensáva, no? Ajépa upéicha. Así que ha'e oiporu hína ijespíritu sánto ikatu hag̃uáicha ojapo ko mba'e. Ha mba'e ehémplopa jahecha kuri ikatúva ñanepytyvõ ñantende porã hag̃ua ko mba'e? Ha jahecha kuri, no, ha'etévaicha peteĩ karai odiktáramo isecretáriope oskrivi hag̃ua peteĩ kárta. Pe kárta ndaha'éi hína pe secretario mba'e. Upéicha avei umi kuimba'ekuéra oskrivíramo jepe la Biblia, pe mensáhe oĩva pype ou Ñandejáragui. Ahí está, upe, upeichaite. Péva ñane omyesakã porãiterei ñandéve mba'éichapa la Ñandejára ojapo va'ekue. Ha jahecha rire ko'ã mba'e, ko'ã lección-pe ñaaprende va'ekue Ezequiel, mba'épa hína umi mba'e jahecha va'ekue la Biblia-gui la ndéve ndesorprendevéva? Ha por ejemplo que la Biblia oscribi va'ekue 40 kuimba'e rupi, no? 1600 año pukukuére. Oñepyrũ año 1513 Jesús ou mboyve ha ojescribipa año 98 rupi. Ha ha'ekuéra oikóramo jepe diferente época-pe ha oreko diferente educación ni michĩmi ndojavýi la he'ívape. Ahí está. Péva ha'e peteĩ mba'e ni peteĩ libro ndoguerekóiva. Ha ambue mba'e ñanesorprendéva, pero de tiempos modernos, nemandu'a? Ha avei ke haimete el 100% umi oikóva ko múndope ikatu olee la Biblia peteĩ idioma ontendévape. Ha ojetradusíma más de 3000 idiómape, taha'e completo térã en parte. Jahecháke ndaipóri ótro lívro ohupytéva chupe. Ajépa upéicha. Iporãiterei ko mba'e. Ha jahecha rire ko lección Ezequiel, mba'éichapa nde reñeñandu reikuaávo Ñandejára ojapo hague ikatúva entéro oñekomunika hag̃ua nendive? Ha che avy'aiterei pórke jahechakuaa ke Jehová cherayhueterei. Ajépa upéicha. Iporãite reñandu haguére upéicha. Péro reikuaápa ikatuha jajapo álgo ikatu hag̃uáicha jahechauka chupe agradecimiento. Jahecháke ko lívrope, pe yvýpe oĩ peteĩ rekuádro. Ha upépe he'i méta. Mba'e métapa ikatu ñañemoĩ hína? Upépe he'i ke eñeha'ã esegi peteĩ prográma elee hag̃ua la Biblia eipurúvo pe rrekuádro hérava Umi téma iñinteresánteva retopáva la Bíbliape. Ahí está. Péa ha'e peteĩ méta iporãitereíva, Ezequiel, ikatúva reñemoĩ. Mba'éicha ikatu rejapo? Bueno, ikatu jaike upépe, sapaitemi. Ha jahecha hína umi téma iñinteresantevéva retopáva la Bíbliape. Por ejemplo, ápe oĩ hína umi personaje bíblico iconocídova historia. Mba'e personaje bíblicopa ndéve ndegustave? Ha chéve chegusta Daniel historia, por ejemplo. Ahí está. Bueno, ndegusta Daniel historia, ikatu reñemoĩ la meta Daniel capítulo 6. Relee, ha upépe oñe'ẽ hína Daniel ojety pe yvykua oĩháme umi león. Ha avei péicha oĩ consejo iporãva, por ejemplo, ogapýpe guarã, amigope kuérape guarã. Ha mávapa nde ndegustave ko'ã mba'égui? Ah, por ejemplo, aikuaaseve umi amigokuérape guarã. Upeichaite, bueno, upépe reguereko Proverbios 13:20, 17:17 ha 27:17. Mba'épa ere, Ezequiel? Reñemoĩramo ko meta. Ajépa? Reñepyrũ péicha, relee la Biblia ha katuete ndegustaitereíta. Muy bien, avei muchísimas gracias. Joel, avei Ezequiel, pende parte, pende preparación, osẽ porã avei la estudio bíblico. Ahí estamos. Bueno, Joel, de parte, oreko asignada la lección número 19. Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Bueno, péva ha'e ñande objetivo, ¿no? Siempre, ¿no? Siempre péva ha'e ñande objetivo. Porque he'iháicha pe primera parte, ¿no? Oipytyvõ va'erã umi nerendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva, ¿no? Eso es lo que todos queremos lograr. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, oĩ alguna sugerencia ome'ẽva ñandéve ko, ko lección, pero ikatu jaresalta la última parte he'i predicación-pe guarã. Ápe he'i, ikatúramo rejapo va'erã porandu, reikuaa hag̃ua mba'épa opensa peteĩ ogajára. Emaña hováre ha ejapysaka porã va'erã oñe'ẽ lájare repilla hag̃ua mba'épa oñandu pe persóna. Bueno, ha nde rejapo upéicha, Joel. Porque nde reipuru hetaiterei porandu de opinión, ¿no? Justamente reikuaa hag̃ua mba'épa opensa ha'e, ¿no? Mba'épa oĩ ikorasõme, mba'épa ogusta chupe. Bueno, algunas preguntas, ¿no? Por ejemplo, umi meta, ¿no? Mba'éichapa ikatu jahechauka ñande agradecido, ¿no? Jehovápe. Así que rejapo porã la, la parte. Gracias, Joel, avei Ezequiel, por ahí ahí. Avei entero, pe participaba justamente con este día, hermano, por ahí cada parte. Bueno, péicha, ñag̃uahẽ última parte, jaiko cristiano teéicha. Entonces, ñañepyrũ hag̃ua ko parte, poinvita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi oñondive la canción número 17. Si mal no lo recuerdo. Sí, la canción purahéi 17, hérava Vy'ápe ñañopytyvõ. Ja'éma haguéicha ko aty ñañe'ẽta peteĩ tema, no? Jajesacrifikava'erã. Justamente upearã jahechamína ko'ág̃a pe siguiente video oñemopyendáva la he'íva Salmo 54, 6, hérava Jajapo sacrificio ñande py'aite guive. La David he'i va'ekue ñanembo'e álgo iñimportantetereíva, ha jaikuaase upéva pórke Jehová oguerohory va'ekue chupe. David ijaktitud porã va'ekue. Ha'e ojapo va'ekue sakrifísio ikorasõ mbytete guive ha oservi va'ekue Jehovápe ipy'aite guive. Ha jaestudiávo ijistória jahechakuaa ha'e siémpre oñemoag̃ui hague Jehováre. Opekárõ guare jepe oñeha'ã va'ekue ojapo sakrifísio ipy'aite guive. Jaleemína oñondivepa Salmo 54, 6. Ko'ág̃a jaleéta kompléto ko téxto. Aje'i ojeleékuri pe párte he'íva Vy'ápe agueraháta ndéve che ofrénda. Péro he'i avei, Jehová, che ambotuicháta nde réra, pórke upéva iporãiterei. Upéva he'ise entéro mba'e Jehová ojapóva iporãha. Héra iporã ha ha'e ojapóva avei. Upévare entéro mba'e ha'e ojeruréva ñandehegui iporãnte avei. Ndaipóri mba'eve ha'e ojeruréva ivaíva mba'e, síno ñandedeprovechorã. Por ehémplo, jaikuaa Jehová ohunditaha umi iñañávape. Ha upéva álgo iporãva Jehová ojapótava avei, pórke ohechauka ha'e ohayhuha umi oikosévape py'aguapýpe ha oservisévape chupe vy'ápe. Upévare Jehová omerese jajapo sakrifísio chupe g̃uarã ñande py'aite guive. Jajapo jave peteĩ sakrifísio Jehovápe g̃uarã, ha'e nomañái la ñame'ẽvarente, ni la jahejávarente hesehápe, síno mba'épa la ñanemomýiva. Ha katuete péva hína peteĩ rrasón Jehová orrechasa hague Caín sakrifísio. Ndaha'éi oofrese haguére verdúra, síno la Biblia he'i Jehová ndoguerohorýi hague Caínpe ni ndoaseptái iñofrénda. Caín aktitu la ndoguerohorýiva. Ha'e nome'ẽi pe ofrénda ipy'aite guive. Jehovápe ndogustái la omomýiva chupe ojapo hag̃ua pe sakrifísio. Péa ñanemomandu'a avei la he'íva proféta Amós umi judío itiempopeguáre. Jahekami Amós 5, 21 al 24. Ko'ãva versíkulope jahecháta mba'épa opensa va'ekue Jehová umi sakrifísio ojapóvare umi judío Amós tiémpope guare. Versíkulo 21 he'i, Che ningo ndacha'éi pende fiéstare ha chembojeguaru voi umíva. Ha ndachegustaiete voi umi sakrifísio ryakuã pejapóva umi pene rreunión sagrádape. Pejapóramo jepe chéve umi ofrénda ojehapypaitéva ha umi ofrénda oñeme'ẽva rregáloramo, chéve ndachegustaiete voi umíva. Ha ndaguerohorymo'ãi umi animál kyrakyra peme'ẽva pejapo jave umi ofrénda de paz. Ko'ápe ñaaprende umi ofrénda ndaha'éi hague la provléma. Amo ipahápe, Ñandejára Todopoderóso noikotevẽi umi animálre. Jehovápe ndogustái va'ekue la ha'ekuéra naisinséroi, pórke ndojapói umi sakrifísio ipy'aite guive. Iñinteresánte la Jehová he'íva versíkulo 23-pe. Anive pepurahéi umi pene músika hyapu vaietéva, ha nahenduseveietéma umi pene instruménto de kuérda ryapu. Ha versíkulo 24-pe Jehová he'i, Upéa rangue pe hustísia tosyry ýicha ha pe tekojoja tosyry peteĩ arrójoicha kontinuadoite. Ha'e oipota ha'ekuéra ojapo la kósa ipy'aite guive. Versíkulo 23 he'i kuri pene músika hyapu vaietéva. Oiméne hatãiterei ipu va'ekue umi imusikakuéra ha umi instruménto ombopúva. Peteĩ rrevísta ñemañaha he'i va'ekue álgo iñinteresánteva ko témare. He'i ko'ág̃a avei pe rrelihión japu orekoha umi ifiésta rrelihiósa oñehenduhápe umi músika. Upépe umi hénte osegi umi kostúmbre ndoúiva la Bíbliagui. Péro he'i ojapoha Jesús o Ñandejárape g̃uarã. Oiméne ou ñane akãme pe Navida. Jaikuaapa voi umi músika ipúva upe épokape umi negosioha rupi opárupi. Ha ikatu voi umi negosio jára ndaha'éi kristiáno, ikatu oime judío térã ótro rrelihiongua nomomba'éiva Jesúspe ni upe Dios poderósope. Upéva ñanemomandu'a la Amós he'i va'ekuére. Mba'épa ikatu ja'eve umi sakrifísiore? Pe rrevísta Ñemañaha uno de febrero de 2014 oñe'ẽkuri umi sakrifísio ojejapo va'ekuére síglo primérope, ha he'i, Ñandejára léi he'i umi sakrifísio iporãvéva ojeguerahava'erãha oñekuave'ẽ hag̃ua Jehovápe pe témplope. Filón, peteĩ eskritór judío oikova'ekue síglo primérope, he'i umi saserdóte orrevisapámi hague ipy guive iñakã meve umi animál ohecha hag̃ua isánopa ha ndorekóipa mba'eve ivaíva. Upéicharõ oike mboyve pe témplope térã oñevende mboyvéma voi, ojekuaava'erã pe animál iporãha. Ko rrevísta omensiona avei la he'íva peteĩ biblista hérava Ed Sanders. Ha'e he'i oiméne hague umi saserdóte orrevisapa raẽ umi animál oñevende va'erã pe témplope. Ha oime rire upéicha, katuete pe ovendéva umi animál ome'ẽne raka'e peteĩ komprovánte térã garantía ohechaukáva upe animál isanoha. Áño 2011-pe, peteĩ grúpo de arkeólogo otopa peteĩ fícha térã komprovánthe umichagua pe témplo ypýpe. Upe fícha hína peteĩ monéda joguaha ojejapóva ñai'ũgui, ha oje'e ojejapóne hague éntre el síglo uno ántes de Cristo ha áño setenta después de Cristo rupi, Jesús oĩ tiémpope ko yvy ape ári. Ha ojehai pe fíchare mokõi palávra araméope ojetradusíva ipotĩva Ñandejárape g̃uarã. Oje'e umi oñangarekóva pe témplo rehe oñapytĩne hague upe fícha umi animál térã ótra kósa oñekuave'ẽtavare Ñandejárape. Ajépa iñinteresánte! Hebreos 13:15 he'i ñande jaipuruha ñande juru ñame'ẽ hag̃ua sakrifísio Ñandejárape ñambotuichávo chupe. Péro oĩpa peteĩ komprovánte térã garantía ohechaukáva ñande sakrifísio iporãha Ñandejára renondépe? Trankílo, ndajaikomo'ãi jaheka mba'épa orrepresenta pe komprovánte yma guare. Péro ajépa javy'aite natekotevẽi haguére japresenta peteĩ dokuménto japredika rire, jajapo rire peteĩ rrevisíta o kúrso bíblico, térã jaapoja rire peteĩ konstruksión. Ha ani ñanderesarái, pe infórme ñaentregáva káda mes ndaha'eiha peteĩ komprovánte, ni mba'evéicharõ. Jaikuaa noñenombraiha ni peteĩ umánope oiko hag̃ua mba'e okontrola ñande sakrifísio. Avave ningo ndoikói orrevisa la jajapóva ohecha hag̃ua oikópa hína ñande sakrifísio Ñandejárape g̃uarã, síno ñañeha'ã jasegi David ehémplo, ñandepy'aite guive ñame'ẽ jarekóva guive Jehovápe. Ñañeha'ã avei jahekombo'e porã ñane konsiénsia. Ha ja'e porãsérõ g̃uarã, ñane konsiénsia upéi oservi ñandéve de komprovánte, pórke ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua trankílo porã jaikuaágui ñame'ẽha iporãnguete Jehovápe. Ha ndajaikói tarovaite jahupytyse peteĩ kantida de óra ñaimo'ãgui Jehová oguerohoryha upéva, síno ñañeha'ãnte ñame'ẽ la iporãvéva chupe. Ha jajapóvo upéva ñañeñandu porãiterei voi. Pe Ñemañaha del 15 de diciembre de 2013 he'i voi ñandéve, Jaikóramo la Biblia he'iháicha, umi sakrifísio jajapóva ñanembovy'áta ha Ñandejára oguerohoryetereíta. Iporãiterei ko video, ajépa. Péva ha'e la, la iñimportantevéva, no? Entero sacrificio jajapóva siempre, jajapóva'erã ñande py'aite guive, no? Jehovápe g̃uarã. Bueno, ko'ág̃a jahasa pe otra parte, el tema ha'e Eikókena Jehová amígoramo jajesacrifica ótrore. Interesante ko tema, verdad? Pe título. Porque jajesacrificáramo ótrore, ikatu jaiko Jehová amígoramo. Upéva ha'e peteĩ privilegio entérope g̃uarã. Ha entéro ikatu jajapo upéva. Umi kuimba'e, umi kuña, umi ijedáva. Ha máva mávapa avei? Bueno, umi mitã avei ikatu oiko Jehová amígoramo. Upearã jahechamína primeramente peteĩ video, justamente oikókena Jehová amígoramo jajesacrifica ótrore, ha upéi umi mitã oĩva ñane congregación, bueno, ombohováita algunas porandu. Iporãiterei pene comentario mokõivéva. Mami, jaháta pio? Párkepepa? Hmm, ikatu. Sí. Oĩ porã. Ñaha'arõna tou pende túa. Ha jahecha mba'épa ha'e he'i. Napépe oúma. Amalisiami jaraháta peteĩ ermánope hógape. Ah, ah. Gracias mante. Hi'ãite nambyaíri la pejaposéva este día. Iporãitéiko ko ka'aru. Bueno, jaguerahána Wilfredpe hógape ha ñaipytyvõ chupe algúna kósape. Oĩmapa? Arúta che herramienta. Eikuaápa che memby. Este día ikatu rejapo peteĩ mba'e Jesús siempre ojapóva. Ajapo algo? Mba'e? Ejesacrifika. Mba'éicha? Bueno, Jesús heta omba'apo va'ekue, ha sapy'ánte odesidi oho opytu'u'imi. Péro umi hénte oikotevẽrõ guare hese, Jesús, oreajudamína. Ha'e ojesakrifika ha omboykénte la ha'e ojaposéva. Oipytyvõ hag̃ua ótrope. Peichaite. Ha mba'éicha oñeñandu upe haguére? Ovy'a, ndoikóiramo jepe la párkepe. Me gustaite ko idea, sí, merece un aplauso, la verdad. ¿A quién no le pasó, no? Que le cambiaron los planes ahí sobre la marcha. Bueno, oĩ mbohapy porandu, katu comentás umi mitã, ¿no? Algunos están asignados, ¿no? Así que en la primera, acá vamos a hacer la pregunta, este va a responder Santi. La pregunta es, Mba'éichapa Dani ha Sofía ojesacrifica ótrore? A limpiar la casa de un hermano. Iporãiterei, Santi. Iporãiterei, ¿no? Tuicha la sacrificio, ¿no? Chupekuéra guarã. Bueno, otra porandu, la segunda. Acá, bueno, entero ikatu ya participa, ¿no? O falta uno de los mitad. Dice, Mba'éichapa Jesús ejemplo oipytyvõ Danipe? ¿Quién se anima? Dijo un hermano, todos tenemos un niño interior, ¿no? Natalie. Bueno, Danipe ohecha mba'éichapa Jesús omboyke itiémpope, ikane'õramo jepe ha'e omboyke itiémpope oipytyvõ hag̃ua la héntepe, no? Así que Dani ohecha upéva, ha upévare ontende que oipytyvõ pe hermano-pe mayor. Exactamente, upeichaite. Iporãiterei, no? Ha oĩ otra porandu, ¿no? La tercera. Dice, mba'éichapa nde ikatu rejesacrifica ótrore térã Jehová rehehápe? A ver, Sofía se preparó para respondernos a esta pregunta. Seguro te va a salir. Ir a las reuniones y a respetar. Muy bien, muy bien. Gracias, Sofía. Y ahí te va a ayudar también Gio, que está atrás, va a aportar algo también. A ver, Gio. Hay que ayudar a los demás como hizo Jehová. Eso, muy bien, ¿no? Jesús ojapo haguéicha, avei, ¿no? Y por ahí lo umi mitã, ¿no? Les damos, le agradecemos por sus comentarios. Y por ahí tenemos, bueno, péicha, ¿no? Ya seguiramos Jesús ejemplo. Bueno, mba'épa oikóta? Jaiko Jehová amigo ramo, ¿no? Péva ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva ñandéve g̃uarã. Muy bien, ko'ág̃a jahasa pe otra parte, che hermanokuéra, pe estudio bíblico congregación pegua. Así que otoka ñandéve, perdón, otoka en este caso, hermano Gabriel Pisatelli, ha'e oreko ikárgope ko estudio. Umi rrelihión japu oheja vai Jehovápe ha ombotavy yvyporakuérape. Mba'éichapa ha'ekuéra ojapo upéva? Bueno, ermanokuéra, jahechami ko consideración para hoy. Oporandu, Mba'éichapa umi rrelihión japu oheja vai Ñandejárape? Péro ñanypyrũ hag̃ua ikatu ñahendumi al ermáno Ariel. Primer pregunta. Umi rrelihión fálsa oelehi oguerovia umi japu, oguerovia rangue pe añetegua oúva Ñandejáragui. Por ehémplo, heta rrelihión nombo'éi la héntepe Ñandejára réra, péro la Biblia he'i porã jaipuru va'erãha upéva. Oiko jave peteĩ desgrásia katu umi líder rrelihióso he'i ha'e hague Ñandejára volunta. Péro upévango ndaha'éi siérto. La Biblia he'i porã Ñandejára ndoprovaiha avavépe mba'e vaípe. Lastimósamente, umi rrelihión péicha ijapu rupi amás día la hénte oñemomombyryve Ñandejáragui. Mba'éichapa oheja vai Ñandejárape umi mba'e ombo'éva hikuái? Ikatu pekomenta umi ermáno ápe térã Zoom rupive. Hermana Castillo. Por ejemplo, ya que heta religión nombo'éi Ñandejára rérape, no? Porque la Biblia he'i porã que jaiporúva'erã héra, he'iháicha Romano 10, 13 ha 14-pe. Upeichaite, hermana. Muy bien, hermana Magdalena. Avei ohechauka ñandéve que oelehi ha'ekuéra oguerovia mba'e japu y no oguerovia pe añetegua oúva Ñandejáragui, no? Upévare he'i jaikuaa que ha'ekuéra ombo'éva ndoúi la Bíbliagui. Iporãite. Hermano Miguel o Jerónima. Ha he'iháicha ahí oĩ jave peteĩ desgracia, oiko jave he'i que mi religión japu Ñandejára voluntad ha upéva he'iháicha Santiago 1.13-pe nombo'éi la Biblia. Upeichaite, hermano. Porandu mokõi. Adelante, hermano Ariel. Umi rrelihión japu ndotratái la héntepe Jehová oipotaháicha. Apocalipsis 18:5 he'i voi hesekuéra, Ipekadokuéra hetaiterei ha ohupytýma voi yvága. Hetaiterei áñorema umi rrelihión oñentremete polítikape ha oapoja umi gérra. Avei ikausarekuéra hetaiterei héntema omano, térã ha'ekuéra voi oporojuka. Oĩ avei líder rrelihióso irrikoséva, upévare oexihi oñeme'ẽ hag̃ua chupekuéra pláta. Opa ko'ã mba'e ohechauka ha'ekuéra ndoadoraiha Ñandejárape ha ndorekoiha derécho orrepresentávo chupe. Mávapa oleese Primera de Juan 4, 8? A ver, la hermana Cristina. Ndomborohayhúiva ndoikuaái Ñandejárape, pórke Ñandejára ningo mborayhu. Gracias mante, hermana. Mba'éichapa oheja vai Ñandejárape umi mba'e ojapóva hikuái? A ver, la hermanita Agüero. Tratan mal a las personas. Muy bien, y por ahí tiene comentario. Muy bien. Dice Galaxy, no, a ver, Débora, ¿puede ser Débora? Sino jahechauka mba'éichapa no, no, noha'ãngái Jehovápe, no mba'éichapa otrata la héntepe térã oñentremete umi mba'e ojapo heta mba'e ivaíva, por ejemplo, política, guerra, Inclusive ha'ekuéra icausa rupi heta gente omano, o inclusive opensa ijehénte porque irricocente, ¿no? Ha upévare heta ombotavy. Upeichaite, hermana. Hermana Luisa. Ko'ã cosa ha'ekuéra ojapóre ohechauka ndoadoraiha Ñandejárape. Entonces, ndorespetaiha avei ni la héra, entonces ñañemomombyryva'erã chuguikuéra. Gracias mante, hermana, iporãite. Pero mba'éichapa oñeñandu Jehová? Bueno, ñahendumi pe párrafo 3, por favor. Oiméramo ndéve nemorrenega umi mba'e ojapóva umi rrelihión fálsa. Eñeimahinamína mba'eichaitépa oiméne oñeñandu Jehová. Ha'e ningo ohayhueterei la héntepe ha orrenegaiterei oheja jave mba'éichapa umi líder rrelihióso oheja vai chupe ha omaltrata la héntepe. Upévare opromete oñehunditaha pe rrelihión japu, ha he'i núnka ndojetopamo'ãveimaha. Ko'ẽrõite Ñandejára voi ohundietéta umi rrelihión fálsape. Gracias mante, hermano Ariel. Mba'éichapa Ñandejára oñeñandu ohechávo umi rrelihión japu? La hermanita Kiara. Ha'e ningo ohayhueterei la héntepe ha orrenegaiterei ohecha jave mba'éichapa umi líder rrelihióso oheja vai chupe ha omaltrata la héntepe. Por eso en Apocalipsis 18:21 Ñandejára voi ohunditaha umi rrelihión fálsape. Iporãite comentario. Hermana este, Cristina. Claro, jahecháramo pe noticiero, no? Y heta vece ikatu jahecha guerra, no? Por ejemplo, Ucrania, Rusia. Y vemos hetaiterei persona osufríva, no? Avei mitã'i. Y katu ñande orrenegaterei también, no? Porque, ¿por qué tanta maldad? Bueno, Jehová avei, no? Más porque él ve todo, no? Iporãite, hermana. Muy bien. Ko'ág̃a, hermano, hermanokuéra, ikatu jajepy'amongeta. Podemos razonar un poquito más sobre esto. Por ejemplo, mba'épa nde ere? Mba'éichapa nde oñeñandu ohechávo umi religión japu ojapóva? Hermano Francisco. Ha ñande voi ñañe ñande jaikuaáva ko'ág̃a la verdad ja jahecha mba'éichiko upépa oiko o ñambyasy ha ñande ñambyasýramo katuete Jehová ko'ytevéntema. Upeichaite, hermano. Muy bien. Pe parte 4 he'i Ñandejára ndoguerohorýi opaichagua religión. Mávapa oleese Mateo capítulo 7, pe Sermón del Monte? Bueno, versículo 13, hermana Natalín y hermana Nati, versículo 14. Peikékena pe okẽ ipo'íva rupi, pórke tuicha pe okẽ ha tuicha pe tape oporogueraháva ñehundípe, ha upe okẽ rupi heta oĩ oikéva. Péro ipo'i pe okẽ ha ipo'i pe tape oporogueraháva jeikove opave'ỹvape, ha sa'i umi ojuhúva upe tape. Gracias mante, hermanas. Mba'épa he'i la Biblia pe tape oporoguerahávare jeikove opave'ỹvape? Oporandu pe pe párrafo. Mba'épa nde repensa, hermano? Hermana Magdalena. Ha'eháicha ñandéve no que pe tape ipo'i, que sí que ndaha'éi la jajapónte las cosas, sino que ijetu'u la tape jaha tape po'íre. Y pe he'i que avei he'i que heta gente oho topérugui, no? Eva tape poguasúgui porque ndojaposéi la Ñandejára rembipota. Entonces jaikuaa va'erã que ha'ekuéra ojapóramo la Ñandejára rembipota ikatúta oho pe tape po'íre, pero ohechaukaháicha ñandéve que oelegi vai, oelegi pe tape ipoguasúva. Upeichaite, hermana. Gracias mante. Ontende porã porã la gente-pe ko texto oĩ peteĩ video. Bueno, ko'ág̃a ikatu jahecha hermanokuéra ko video. Oerohorýpa Ñandejára entéro religión? Heta hénte opensa entéro rrelihiónte iporãha. Ha enterovéva ñanepytyvõha jahupyty hag̃ua Ñandejára vendisión. Péro, siérto piko upéva? Oguerohorýpa Ñandejára entéro rrelihión? La Biblia ningo he'i oĩha mokõi tape añónte. Peteĩva ipe ha oĩ heta hénte ohóva upérupi, ha pe ótro katu ipo'i, ha sa'i oĩ umi otopáva upe tape. Pe tape ipo'íva orrepresenta pe adorasión Ñandejára oguerohorýva, ha ñandegueraha jahupyty hag̃ua ivendisión ha avei pe vída etérna. Mba'éichapa ikatu jaikuaa jahápa upe tape rupi? Eñeimahinamína reimeha peteĩ lugár ndereikuaáivape, ha reikotevẽha ojehechauka ndéve moõ gotyopa reho va'erã. Peteĩ persóna he'i ndéve reho va'erãha éste gotyo, péro ótro katu he'i ndéve reho va'erãha oéste gotyo. Péro upéi oĩ peteĩ ohechaukáva ndéve peteĩ mápa, ha he'i ndéve reho va'erãha nórte gotyo. Mávarepa nde rejeroviáta? La Biblia ningo ojogua upe mápape, ha ñanepytyvõ jahupyty hag̃ua Ñandejára vendisión. Mba'érepa upéicharõ idiferentete ojuehegui umi rrelihión ombo'éva? Pór ehémplo, heta rrelihión ombo'e ñane álma osegiha oikove pára siémpre ótro hendápe. Péro ótro katu he'i umi omano va'ekue onase jeyha oiko hag̃ua chugui ótra persóna, peteĩ animál térã peteĩ plánta. Ko ehémplo ohechauka porã heta mba'e ombo'éva umi rrelihión tuichaiterei ojoavyha ojuehegui. Ikatúpa ja'e upéicharõ entéro rrelihión ombo'eha pe añetegua? La Biblia ningo he'i porã umi omanóva ndoikuaaiha mba'evete. Og̃uahẽ vove pe tiémpo, Ñandejára omoingove jeýta umi omano va'ekuépe, ha umi ojapo va'ekue iporãva oikóta pára siémpre ko yvy ape ári. La Biblia ningo omyesakã porãiterei ko téma, péro avei ñanembo'e hetave mba'e. Por ehémplo, mba'éichapa ñañekomporta va'erã. Ikatu ningo peteĩ persóna oreko irrelihión, péro ojapóramo umi mba'e ndogustáiva Ñandejárape, ndovaléi mba'everã pe adorasión ome'ẽva chupe. La Biblia ombo'e ñane tiémpope oĩtaha heta hénte ndojejokokuaamo'ãiva, oñemboharáitava hapicháre ha ndohayhumo'ãiva mba'eve iporãva. Péro la Biblia he'i avei umi añetehápe oadoráva Ñandejárape ohekataha pe py'aguapy, ha avei opensa porãtaha mba'épa he'íta ha mba'épa ojapóta. La Biblia nombo'éi Ñandejára oguerohoryha entéro rrelihión. Upéva rangue ohechauka porã oĩha peteĩ rrelihión añónte jaadora hag̃ua Ñandejárape. Pe rrelihión añetegua oipytyvõ la héntepe oñemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare ha ohupyty hag̃ua pe vída etérna. Gracias mante, hermano. Ifacilve oentende hagua umi tapichakuéra ko punto iporãva, mokõi tape, los dos caminos. Así que excelente. Punto 5. Ñandejára ñanderayhu, pero pe religión falsa ndohechauko'ái upéva. Entonces, hermano-kuéra, por ejemplo, mba'épa ojapóva umi religión japu? Umi, por ejemplo, el tema de la guerra, la ñorairõ. Algo ya dijimos. Eh, a ver, a ver. Oh. Miramos. A ver, eh, Jero, hermana Jerónima. Ha jahechaháicha jajépa ke ha'ekuéra ohecha porãha pe guerra jajépa umi religiosos japu de ambos lados jajépa pe oikóva hína pe tetã ambuére obendeci umi gente pe oho hag̃ua oporojuka. Así que ndaha'éi la Biblia ni Ñandejára ñe'ẽ he'iháicha oiko hikuái. Upeichaite, hermano. El caso de Ucrania, ahora el, el Papa, diríamos Papa, ¿no? Ruso apoya a su país. El otro Papa ucraniano apoya a su país. Y son de la misma religión, ortodoxa. Pero jahechami ambue video, hermano-kuéra. Umi religión oapoyáva pe Segunda Guerra Mundial. Umi testigos de Jehová ombo'e Ñandejára goviérno osolusionataha umi provléma oĩva ko múndope. Péro umi rrelihión ohechauka meme ojepytaso mbareteha yvypóra goviérno ykére. Umi testigos de Jehová ohechakuaa tekotevẽha omombe'u la héntepe mávapepa oipytyvõ irrelihionkuéra omoakãva. Áño 1938-pe, 10,000 rasa tapicha oho Albert Hall de Londres-pe ohendu hag̃ua Joseph Rutherford diskúrso, ha hetaitereive oĩ ohendúva imensáhe rrádio rupive. Jepiveguáicha, Rutherford py'aguasúpe he'i umi ohendúvape chupe, Pehechakuaáke umi mba'e ojejapóva. Pe mburuvicha ipy'ahatãva oisãmbyhýva Alemania oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme el Papa ndive. Ojekuaa porãiterei ningo pe Iglesia Católica Romana oipuruha umi método político oisãmbyhy hag̃ua ko múndo. Rutherford he'i Iglesia Católica oipytyvõhague Adolf Hitler oisãmbyhy hag̃ua. Avei oñemoĩhague peteĩ ñe'ẽme umi goviérno fascista ndive, ha ojopyhague heta tetãme oiko hag̃ua pe rrelihión ofisiál ramo. Áño 1939-pe oñepyrũvo pe Segunda Guerra Mundial, haimete opavave rrelihión omondo gerrahápe umi oĩvape ipoguýpe. Umi católico Francia ha Estados Unidosgua ojuka umi católico Alemania ha Italiaguápe. Umi protestante Gran Bretaña ha Estados Unidosgua ojuka umi protestante Alemaniaguápe. Testigos de Jehová katu he'i porã ndohomo'ãiha gerrahápe. Pe revista The Watchtower 1 de noviembre de 1939 oporandu, Mba'éicha piko peteĩ oservíva Ñandejára Rréinope ohóta omoirũ peteĩ grúpo ohóvape gerrahápe? Mba'éichapa heta rrelihión oapoja pe Segunda Guerra Mundial? Ko vidéo omyesakã hesakuaitépe peteĩ mba'e. Peteĩ ehémplo. Eh, a ver, hermano Joel. Ha jahecha mba'éichapa hikuái omondo ihentekuérape oñorairõ hag̃ua ko guérrape. Ha jahecha porãiterei he'i ke católico Estados Unidos-gua ojuka ha Francia-gua ojuka umi alemanes ha italiano-pe. Ha péicha ohechauka ke hikuái no naiñe'ẽrendúi pe Jesús he'i va'ekue jajayhu va'erãha. Upeichaite, hermano. Péro mba'éichapa omondo va'ekue Jesucrístope, Jesucristo eh, iseguidorkuérape? Jalemi hermanokuéra Juan 13, 34 ha 35, ha 17, 16. Bueno, eh, a ver, eh, hermana eh, Agüero, el, eh, 13, 34 y 35 y hermana Fidelina 17, 16. Ame'ẽ peẽme peteĩ mandamiénto pyahu, perohayhu va'erã che porohayhu haguéicha, peẽ perohayhuva'erã avei. Peẽ perohayhúramo entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Che ndaikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha, upéicha avei ha'ekuéra ndoikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha. Gracias mante hermanas. Mba'éichapa nde ere oñeñanduha Jehová ohechávo umi rrelihión oapojaha umi gérra? Mba'épa nde repensa? Bueno, a ver, hermana Gladys, sí. Y como dice Juan 13, 34, 35, ¿no? Él nos mandó a que nosotros nos querramos, porque Él nos quiere a nosotros, y que querramos a todos por igual, no a que, a no hacer lo que una guerra, ¿no? Él no mandó eso, Él dice que nos querramos el uno al otro, como Él nos quiere a nosotros. Exacto, muy bien. Hermana Fernández. Seguramente Jehová oñeñandu ahí, ¿no? Vaieterei por las actitudes que tienen, que tiene la religión falsa, ¿no? Por eso uno de los párrafos decía que umi religión japu ndorekói derecho o representa a Jehová. Perdieron ese derecho, ¿no? Porque Dios es amor y nosotros, bueno, tratamos de imitar y hacer lo mismo que hace Él. Iporãite, hermana. Parte 6. Ñandejára oipota umi hénte oheja pe rrelihión japu. Mávapa oleese Apocalipsis 18:4? A ver, hermanita Mayra. Ha ahendu ótro oñe'ẽva pe yvágagui ha he'íva, Peẽ che puévlo, pesẽke chugui ani hag̃ua pemoirũ chupe ipekadorkuérape, ha ndapeipotáiramo penderupyty umi kastígo oútava chupe. Muy bien. Gracias mante, hermanita. Umi religión japu ombotavýma hetaiterei héntepe, péro Ñandejára opytyvõseiterei chupekuéra. Mba'éichapa nde reñeñandu reikuaávo upéva? Hermana Cristina. Che avei aipytyvõse, no, chupekuéra. Upévare por eso predicamos, no? Upeichaite, hermana. Muy bien. Hermana este, Alcaraz, Nati. Ha avei javy'a, no, porque heta mba'e vai pe religión japu ojapo, no, Ñandejára réra, rérare, o rérape, en nombre de Dios, no, heta mba'e vai ojapo la héntepe. Ha katuete javy'a porque jaikuaaháicha Jehová ojapotaha justicia. Porãite, hermana. Muy bien. Pero oĩ peteĩ consejo. Esegí aprendeve pe Dios verdadero-gui. Entonces, hermanokuéra, ko párrafo mbykymi oiporu peteĩ ejemplo, no? Mba'e ejemplo omyesakã térã omombe'u ko párrafo? A ver, este, hermana, la esposa de Joel, discúlpame. Natalín. Claro, pe párrafo omombe'u peteĩ ejemplo, no? Que ndaikatúi jakulpa peteĩ itúvape por umi decisión vai, no? Ojetomava pe ta'ýra. Así que lo mismo, no? Ndaikatúi jakulpa Jehovápe por lo que hacen las religiones falsas. Upeichaite. Excelente, hermano. Muy bien. Porque Ensucia la dignidad de Jehová lo que está haciendo la religión. Hermano Francisco. Último video jahecha va'ekuépe oipuru teĩ frase teĩ pártepe he'i ke umi mba'e ojapóva umi religión falsa ko'ág̃a ha upéva káusare heta hénte oñemomombyry Jehovágui. Ha peichaite, upéva jahecha umi mba'e oikóvare ko tiémpope. Así ke, o sea, Jehová ndaha'éi la kulpáble. Lastimosamente, umi hénte oñemomombyry Jehovágui ohecha rupi umi religión falsa mba'éichapa ojapo. Iporãite. Muy bien. Hermana Luisa. Pe religión falsa gui ni ndajaikovéimarã jareko compañerismo, jepe ñane gente, allá, no porque che gente, no porque aiménte ko hendive no. Una vez que ñasẽ ñasẽte'arã, porque si no ñande jasegi japarticipa hendive hína. Ha Jehová oipota ñasẽte ani hag̃ua japarticipa la ipekadokuérape avei. Upeichaite, hermana. Upévare jarresumi hag̃ua, Mba'éichapa, mba'e mba'épa ojapova'erã Jehová a esta religión falsa, religión japu? Ko'ẽrõitéma, he'i pe resumen. Miramos el Zoom también. Bueno, a ver, Mirna, por favor. He'i que ko'ẽrõitéma ha'e ohundipáta umi religión japúpe. Upeichaite. Mbykymi pe comentario. La va a destruir. Muy bien. Pero oĩ peteĩ porandu también. Ontende hag̃ua mba'épa he'i la Biblia. Mávapa hína Babilonia Guasu? Upéva ombohovái pe página 255 ombohovái ko, ko porandu. He'i ko página notakuéra, pe primer punto. Opakuévo pe libro. Aquí. Yo también me confundí, ¿eh? Así que me ayudaron a ver el tema. A ver, este, Joel. Ha jahecha porã que Babilonia guasu ha'e hína orrepresenta entero umi religión falsa-pe. Ha ikatu ja'e que upeichaha por tres características. He'i que ko mundo tuichakuére oreko ipoguýpe heta mba'e ha ocontrola umíva. Upéva jahecháva umi video rupive que upeichaha hína. Avei ndaha'éi peteĩ gobierno ni umi negocio oĩva ko mundo-pe ha umi mba'e ojapóvare jaheja jahecha que oheja vai Ñandejárape. Upeichaite, hermano. ¿Eh? Muy bien. Pero heta gente oñeporandu mba'éichapa jadora va'erã Ñandejárape. Bueno, ko porandu la vamos a responder semana oúva. Gracias, mante hermano-kuéra japo haguére umi comentario iporãva. Aguyjevete Gabriel avei, de parte. Ahí la participación de todos en, estos, en esta parte con los comentarios, ¿no? Péicha, entonces, ñamohu'ã ñande aty, ¿no? Ajépa, hetaiterei mba'e porã ñaaprende kuri ko, ko este día, ko árape, ¿no? Jahecha haguéicha, entero ikatu jajapo heta sacrificio Ñandejára rehehápe. Entero, umi mitã jepe avei. Pero la iñimportantevéva, Hijácha peteĩ tema, ¿no? Siempre jajapo sacrificio ñande py'aite guive, ¿no? Ha avei jahecha angete, ¿no? Pe estudio bíblico congregación pegua, bueno, ajépa jareko tuicha privilegio, ¿no? Ñaipytyvõ la gente-pe osẽ hag̃ua hikuái Babilonia guasu, ¿no? Porque péva ha'e la Ñandejára oipotáva. Bueno, eso es lo que hemos visto en la reunión de hoy. Nos esperan lindos temas también para la próxima semana, pero jareko algunos anuncios, algunas cartas para leer. Así que la primera dice así. Para las congregaciones de Argentina y Uruguay. Campaña mundial en septiembre 2022. Durante el mes de septiembre de 2022, haremos un esfuerzo especial por todo el mundo para ofrecer cursos bíblicos a tantas personas como sea posible utilizando el folleto Disfrute de la Vida. Tenemos muchas expectativas para que sea un mes de actividad sin precedentes. ¿Alcanzaremos otro máximo histórico en el territorio de la sucursal? De seguro, con la bendición de Jehová sobre nuestros esfuerzos, los resultados pueden sorprendernos. Quienes deseen ser precursores auxiliares en septiembre pueden optar por el requisito de 30 horas. ¿Qué arreglos podemos hacer personalmente o como familia para dar pleno apoyo a esta campaña? Durante estas últimas semanas, nuestra guía de actividades nos ha animado a ponernos metas espirituales concretas para el próximo año de servicio. ¿Ya hemos considerado estas metas personalmente o en familia? ¿Podríamos hacer el precursorado auxiliar de 30 horas o el de 50 en septiembre? Bueno, los ancianos harán arreglos con anticipación para que además de la predicación telefónica, haya arreglos de actividad variada en el ministerio público. Lo animamos a orar a Jehová específicamente sobre este tema y si es posible, póngase la meta de ser precursor auxiliar en septiembre. Dicho mes será especial también porque tendremos mucha compañía en el ministerio y podremos aportar nuestro granito de arena para impulsar la obra de hacer discípulos. Sepan que oramos diariamente para que puedan cumplir sus metas de servicio y para que sigan recibiendo la fuerza del Dios que puede hacernos firmes. Bueno, así que esta es una de las cartas, la campaña que se vino por delante, quedó clarito, ¿no? A qué nos anima esta carta. Bueno, pero tenemos otra también, ¿no? Interesante, a ver. También para las congregaciones. Dice, asistencia a las reuniones en persona. Al analizar los resultados de la reanudación de las reuniones presenciales de congregación desde el 1 de abril de 2022, se ha hecho evidente la clara bendición de Jehová sobre esta decisión. Le damos las gracias a Jehová por tener la oportunidad de saludar a nuestros hermanos cara a cara, cantarle juntos canciones de alabanza y demostrarnos de otras formas apropiadas nuestro afecto cristiano una vez más. Después de más de 2 años sin poder asistir juntos a los salones del reino, se ha renovado nuestro aprecio por las reuniones cristianas presenciales que nos animan y fortalecen nuestra fe en estos tiempos difíciles. Somos conscientes de que la edad avanzada, las enfermedades u otras circunstancias limitan las posibilidades de algunos a asistir a las reuniones en persona. En estos casos, no olviden el cariñoso recordatorio de Hebreos 6:10. Dios no es injusto y no se olvida de la obra de ustedes ni del amor que demostraron por su nombre al haber servido a los santos y al continuar sirviéndoles. Por otro lado, otros hermanos más jóvenes y con buena salud tienen circunstancias más favorables para asistir regularmente a las reuniones en el Salón del Reino. Pero se ha observado que algunos tienen la tendencia a asistir por videoconferencia, cuando en vista de sus circunstancias podrían hacerlo en persona. Si ese es nuestro caso, podríamos preguntarnos con la mano en el corazón, ¿podría esforzarme más para adorar a Jehová en persona? Podemos captar el sentido de lo que Jehová piensa sobre este asunto importante al repasar los siguientes textos bíblicos. Salmo 22, 22. Les proclamaré tu nombre a mis hermanos, te alabaré en medio de la congregación. Primera a los Corintios 14, 23. Por eso, si toda la congregación se reúne en un lugar. Tercera de Juan 14. Más bien, espero verte pronto y hablar contigo cara a cara. Los animamos a analizar detenidamente y con la ayuda de la oración estos versículos y a buscar información sobre el tema en nuestras publicaciones, quizás en su próxima adoración en familia o en su estudio personal. Por supuesto, cada uno debe ser juicioso, razonable y demostrar amor al no poner en riesgo innecesariamente a otros al asistir en persona a las reuniones si ha dado positivo en un test de COVID-19, tiene síntomas como los de un resfriado o gripe, o ha estado expuesto recientemente a alguien que haya dado positivo en un test de este virus. Contacten con los ancianos si tienen preguntas sobre este asunto. Si estamos asistiendo por videoconferencia o por cualquier otro método, debemos ver la reunión como parte de nuestra adoración y servicio sagrado. Recuerden que esto debería influir en nuestra forma de arreglarnos y comportarnos durante una reunión o una asamblea de circuito o regional. Debemos preguntarnos, aunque no pueda asistir en persona al Salón del Reino, ¿sigo demostrando el mismo respeto por el programa? ¿Hay aspectos en los que podría mejorar? Necesitamos una fe fuerte y aguante para afrontar la decadente situación mundial. Por ello, aprovechamos esta ocasión para felicitarlos, queridos hermanos, por su lealtad, amor y deseo sincero de alabar a nuestro glorioso Dios Jehová. Los queremos muchísimo. Bueno, así que esta era la otra carta, ¿no? Teníamos para leer. Clarísimo, ¿no? Bueno, tenemos también otros anuncios. Queremos recordar que este día domingo también nos vamos a reunir por videoconferencia. Así que vamos a ver la segunda parte o la parte de la tarde, ¿no? Del sábado de la asamblea, ¿no? Qué interesante el programa, ¿no? Después lo podemos repasar, la parte del sábado. Pero mire algunos temas, solo dice uno de los serie de discursos, cosas que destruyen la paz. Otro tema, ¿no? Jehová nos guía por el camino de la paz. Y mira esta otra serie de discursos, ¿no? Busque la paz y vaya tras ella. No se ofenda fácilmente, pida disculpas, esté dispuesto a perdonar, sea prudente al hablar. Bueno, qué lindo estos temas, ¿no? Para seguir hablando y viendo cómo poner en práctica en nuestra vida, buscar la paz. Bueno, el tema era Jehová nos guía por el camino de la paz, es la parte, la audiovisual, ¿no? La primera parte del drama, podríamos llamarlo, ¿no? Así que seguramente estaremos atentos a poder disfrutar de esta parte. Bueno, creo que no me olvidé de ningún otro. Muy bien, entonces ahora sí, opa hag̃ua ñande aty, aporoinvita che hermanokuéra, japurahéi hag̃ua la canción número 32, hérava Ñandejára ykére ejepytaso. Ha upéi ñane hermano Francisco ojapóta pe ñembo'e final. Ñandejára. Ñañembo'e. Ore Ru Guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová. Ndéngo ore rayhu, ore pytyvõ, reme'ẽ ore opa mba'e roikotevẽmíva. Rovy'aiterei ko reunión rupive porque katuete ko'ã información og̃uahẽta ore py'apýpe ha katuete ko'ã información eh, omombaretevéta ore jerovia. Eipytyvõmína ore hermanokuérape eh, ndaikatúi va'ekue odisfruta ko reunión og̃uahẽ hag̃ua chupe ko'ãichagua información porãite katueténgo oñekotevẽterei ko tiémpope. Avei eipytyvõ ore hermanokuéra ojapóva ko mba'e ko yvy tuichakuére. Ha'ekuérango avei heta ñandéicha ohasa asy heta problema oreko avei. Péro roime rupi nde puévlope opa mba'e ivevýieterei. Grásia Jehová opa mba'e nde reme'ẽvare. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde oreñembo'e ore agradecimiento ha heraitére ro'e ndéve. Taupéicha. La ¿Qué me escucha? Que estoy